Serus! Serus ludzie, idziemy raz ze wściąłką, przypomnijmy się na Roblox. Idziemy raz... Roblox. Także musimy poczekać na ścioka. Idziemy tu. Jedziemy raz Call of Duty? Jaj. Jaj. Zase ludzie! Nataczamy tu z Petryką, a co idziemy grać? Roblox. A nie. Tipsze. La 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 la. Tu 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 tu. Na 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 tu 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 tu. La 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 tu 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 tu. Na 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 na. Tu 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 tu. Iru tu tu tu. Ema katai na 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 tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. No dawaj. Nie. Idziemy, to tu play. Co play? Co to? Co? Play. Może! Cernak 70, hej? Може то, що сме предтим грали. То за гра, що пес. Що пси сме вали. Tu je, ne? Не, то тут не. Але tu je Call of Duty. Ideme hrať tu Call of Duty? Żyby. Fortnite. Nie, Fortnite, nie, potom, hej. Ja ci powiem, jak idziemy grać. To tu! Najpierw się Kukaj! Najpierw się przypojmy! Ale kukaj! Ale najpierw się przypojmy! Kukaj. Tak. Jak? Jaki 08. Cernak. 08. Teraz postaw sprawę. A masz to tam. A no, to są ja 70. Si tu! Ja są 70. To tu hru kukaj. Ja ci ukażę, jaku to jest bomba hra. Kukaj. Bomba. Idziemy to. No, nie! Nie. Wszak ja to mam najlepsze. Nie, to nie grają. Stało to... Spinner! Spider! Idziemy do jakiego horrorowku. Poczekaj, sobie napiszę grani. Tu je grani. Gra. Oj, no! To nie jest. No to jest wiele. Tak naprawdę podłóż. Nie. Podłóż. Grany idziemy grać. Grany. To jest bomba! To dobre. Chodź. Ja, ale ja się oboję. Jak туди, як пішов. No, ta preludu kto zrobił? Preludu. Preludu kto zrobił? Preludu. To Serus. Ty byśmy to nie zrobili. 1070. Hej. Tu musimy iść dalej. Nie, pod... Ja się boję. A ja. Jak tu je? Seru, more, placz, kiedy chcesz, ale... Chodź. Ja sam si zatvoril dvere. Fajnie. Boże. Ja sam head. Ja sam si zatvoril dvere. Bože ty. Ja sam si zatvoril dvere. No ale ja muszę... Zasykał się dalej. Nie? A Może gdzie są? zasykał. Gdzie są? Ja to si!
Zaciekał się. Tak, jest. No i dalszy. Jak to są dwa mory. Wracamy do zadu. Gdzie? To są dwa. Pozory, pozory. Rychło. Zeszli. Ale pod, zeszli, mamy na spawny. Tak. No bo tu... Ale... Mare, jak to jest wielo. O, jak to też? Mario się tak gdzieś się stracił. Biegam. Kaino. Lecisz? Biegł, stał. Stał. No bo ja sobie zabudził. Ale tu są dwa mory. Czekaj. Ale ja nie mam pistola, nie mam. Ty. On spadł, on dycor. On wychycił. On... Wszak zobaczcie pistol. Skąd macie, dajcie mi. Daj? To ty. Ja sobie dam uniformy. Ty, wolę tam. Brokownica! Gdzieś? Gdzie je? Zabiję mu! A nie to się? Kukaj! Teraz już zostawię, a wiemy będzie na nas. Już do ten? Ja sam bo... Gdzieś potem! Ty patrzam teraz! Zadzmy dom! Ty patrzam! Zadzmy dom. Zabiję mu! Zabiję! Zabiję! O. No do Ryci! Goryci chodź. Mamo. O, muszę prebić. Rebi mordę! Mamo. Cię zabiję! Strzelam ho! Strzelam ho! Chodź mi do mnie, nie? Samo zabudził. Hej! Hej! Uйдźmy ci na szpicie. Ale sam nie krysz tak mo! Nika nic! Padł buty. Ty, Ty co? Zaspokój się. strzelaj! Idę. Za chwilę, za chwilę! On idzie chory! Hej! Ty tam nie możesz! Teraz! Mamo, zabijajcie go! Idziemy. Otwórcie mi do drzwi. Strzelam go! Ty już mnie nie uwidzisz. Widzę. Nie, to zeszło. Sorry, nie chodzi na to. Sorry, co tu? Co jest? Co? Co to jest? Gdzie jest? Chory? Chory jest? Hej. Możemy zabić. Jeśli ty psiar! Ty psiar! Cię zabiję! Cię zabiję! Brokownica. Ryku, pomóż mi. Ty wolę Mara, ja ją zabijam! A ja? Brokownicu! A ja? Mamo, za chwilę! A ja ho mam za chwilę. Mamy za chwilę, chłopcze. Zabił mam! Zabij ho! Ty mu Ty. Za chwilę mam... Biją, no, biją. Co? Czarny. Ty wolę, to tu jest! Ty! Cię zabiję! Cię zabiję! Jak to zabić, no. Mamo! Mamo! A jak są dał? Tak. A susu! Ty wolę, to co mam za brandyk? Oka? To kto tu jest, more? Tu, jest tam. Ty wolę! A ja są to... Skanie masz! A ja nie mam rotacza. Tu chodź! Tu będziesz mać. Ja go zastrzelił. To co jest? A ja co mamy tu? Dyk! To co mam? Tak chciałem zabić teraz.
Ty ho zabiję, Ja ty mam, ho. ja mam. Znaczy, Sohin, Sohin, ja pomagam. Pozdorici! Zabijcie ho. Tak. To się z tym nie da. A z tym? Mam ho za chwilę. To gdzie to się wyrykacie, no? Mam za chwilę! Nie idzie rotaczek. Mam ho! Mam ho! Mam ho! Jeszcze oczy będzie tacy. Teraz ho zabić. Już mam przyprawione wszystko. Ja się mu zaptuję. Wuju. Się boję, nie? Ja się nie boję. Ja się ciebie nie boję. Zobaczcie. Ej, Marcel! Marna to ją wypuścił. Nie, Kaju, to co? Marek! Eka, ja tu zabiję, Maj. Idę ci pomóc? Ty się głupy. Zabiję mu. Jak mama wy? Ja ją zabiję. I peso. Za chwilę mam do A lawy. ja ją mam. Mi padnie. Zatwórcy tak to! Zatwórcie! Ja! Już traja są tu! Muszę poznać. Nie, ale tak to! Za chwilę, hej! Mam ho! Mamy A tam jeszcze było drugi, to czuję. to co jest za debiła. To debil. Ja się boję. Chyba mi. Ja trzeba się chwilę. Hej! To jest! To jest! To jest dziewka? Mam ho za chwilę. A ja ją mam. Już ją zabiję. Ludzie, idziemy na to! Aj. Pomóż! Pomóż nam! Nie ma nic nie rozstrzelić. Mam ho. Idziemy hradinu. Nie, tutaj bomba! Jest bomba tutaj. Mam ho, mam ho. Mam ho! Nie mam. Ty wodę, rotaczą mam. Nie. Kiedy są bola, będzie na Arabina. Tak, są zabrela. Kto zatworzył? Tak na co cię wypuścili won? Hej, ja mam pozerać co? Jeszcze mam minigun. Mam ho. Aj. Pozdukaj, że to ten głupi. Są tu. Zatem ja się nie boję. Mamy cię za mną. Nie bój się, ja go strzelam. Ja go strzelam. Ja ho zastrzelam teraz. Strzelaj ho! Strzelam. Ja budzę od drzwi. Ja mam otaczać. Ja się cię nie boję. Au! Co to? Co to? Co? Zabiję. Zabiję mu! Pomóż! Uż. Bił. Tego mało mam. Poczekaj. Dam to close. Damy cię zbiery! Mam ho. Dobra, mamy. Dobrze było teraz on? No, tak, to też chyba, no. O, teraz! Tu jest ten! Tu jest ten! Tu jest ten! Jaki? To ten powie co był. No tak. Ja, Ciao. Cesi? Jaką? A, Cesi. O Jezu, kto ci? To tak nie powie, nie? Ja mam pomoczku! Ale tak.
Jak ucieka! Ja zabił! O nie, a ty nas nie jeszcze. Ja się nie... No dobra, wystawił. A to jest dobry. Ja furby nie brać. Strzelaj, jak ja! Strzelam. Boję. Ale po co jest? Ja zabił! Ty wolę, co jest słony. Ale to nie to może było moje. To kto jest? Tosi! To nie zresztą? To kto jest? Zabiłem go. Gdzie jest? Nie, tak malutki, tylko patrz. Tak, zabijamy go, lapcy! Tak, zabiję go, Marek! A może zabił! Teraz tu twój pes. Dobry. A furca, aha, Dory, to co jest? Marek, do jakich? Sukiety. Nie, to Marek, tu są to te głupy! No co się nie powiedział? Że tu są głupy. O tu, nie? Po tu, jesteś. Tak tu, jakie było? Ząb tu. To to. Przyjdzie wielki. No, skoro. Mardzial! Mardzial! Skoro my tam... Ja! Dzieje! Dzieje! Zawróćcie mu. To... Oni ją wypuszczą. A może mnie nie bawi to teraz? A mnie bawi! Że nie masz. A nie kryj, Ta za mną chodzisz ty! mam co to. Ja to nie bawi. Kurwa, co tu robię? Żartuję, zabity, mamy po co zabić? To są właśnie tu. Tam jest wielki. Na prostu troszkę do przodu. Za chwilę prosi morę. Co? Za chwilę prosi... Ja cię odniosę. Kiedy jest teraz? Co to jest? Nie wiem jaku. Czekaj, kiedy jest? Jeszcze mam minutę. Co to chodzi? No. Ale czek, my nataczamy. Czekaj. Teraz ma nie znam. Idziemy great? School? Breakup? Hej, ja cię powiem na ciebie. No to to, pani uczyciela? Nie, tu czekasz, panie uczycielu. Aha. Ue! Taka mnie sam, hej? Ludzie masz was raz. Daj mi hard albo AIC. Daj AIC. Aha. Gdybyś będą hard, może taki Czekaj na mnie! No, już tu. dałem sobie, ej. Dobra, nie. A, są chore. Są tu chore. Jak? Tu są. Nie ma? Tu jest. O. Tu są chore. Rychło. Mam. No, jak się łacie ludzie? Napiszcie mi do komentarzy, more. A nie. Gdzie? Parkurista tary są. Ty, parkurista. To smacznie. Ja думали, дачу да jakie wietranie. Że dacie zima. Ci ciepło i... Powiedzcie ci ciepło, albo zima, bo to aż za to się zapło, nie? Nie? More. Ej. Palem kolicą, bo jednak by nie szło.
Muszę sobie na połowicach. Na co są te kable? Ukradnij! Nie ukradł? Ukradnij! Ale się ze słychu. Ukradnij ci jak spojrzy. No ale pozor teraz. Teraz pozor po tamdziera. Nie dali dobre. To te trupki. Ja na ciebie nie czekam. Ja już są tu. Może czekaj! Dobre, już są tu. To tu są przydał wetro. Dobra. A teraz tu. Jaj! To co za wydra? A co? A tu się. Tato co? Tato co za wydra? Ara! Cię zabiję. Cię zabiję. Daj he to do wydro. Tutaj. Respa. Ty się tu dał, da co? Hej, Dory, ale to nie możemy teraz dać. czekaj. Aha. O! Musimy dać dole deski! Kto? Taty! Jest dobry. Jak to ma oddać? Głupi. Dole się dal! Tu jak to zrobił? O. Ja! Marita, co to my robimy? Ja nie chcę. Wiesz, pytaj. No, jeszcze jedno. Aaaa! Dobra, ciukaj mnie teraz, ciukaj! Co Mary? Wczoraj był to widzieć. Nie kadzić. Co? Ale to Doryci! Co tam? Aha, to no pan. Jo! Tu jest rybrik. Cieszmy się. O, usi tu. Czekaj, prowadzę ja, potem ty. Nie musisz ich porwać. No, ja to już. To. Mama stygnie. Nie. Jeszcze jedno, a już pójdziesz. Ja już mam. Tu. Ale- Co? Jak? Dawno. Muszę dać rybrik. A hej! Ja sam si dal na sikmo. Hej! Ja som si zabudol ten Ja rebrík. som si dal na sikmo. Som Ja zabudol už na na tebe ten. nečakám, ja už idem. Tak chod. Som na chode. Tu si svým. Si tam? Ja, ty pšan! Tak More, ty si spal? Tak co nie śpisz ešte, More? Aj, More, ono hodinu sme mali, tá už na mne necháš? Joj, More, ceknú si sem zo školy, to čo? To si taký pšan. To chceš byť taký pšan. Á, už som tu. Už na tebe čekám. Ale ja som si dal na šikmo. Teraz je tam bol už. No to ja už nechcem tam asi. Ale ta co Doris ty? Parkurista som... Ej! Ideme my? No, Ty! To bol jumping. koniecznie są tu. Ja už som tam vyjeli. Ty vole, to som preskočil.
Ludzie do jednego. Zaraz pójdę. Dlatego mówię. Ty, ale skoro mnie udrało, to za parkę. Czy co to jest? Jaj! No to co? No to wielki jumping! Jak pojdę tu? Nie, idziemy. Joj, padł się. Usam tu. Pozdra, gdzie są ja? Gdzie? Zapozdrij. Czekaj, idę tu. Tam są kiwiem. Gdzie? Tam są, widzicie? Gdzie? Tam. A! Serus! Jest Serus. No, koniecznie to co są minąłem, tylko co są preskoczył. Nie, to że już preskoczył. To mi wola. Mama. To. Mama, hej. Hej, to jest super. Co to? To mi woła. A no? Halo? No, co jest? Co? Że Petryk mi powiedział, że Kirsten cię wolała tu w kawu. A ja nie znam. Tego nawet to teraz. Ściągnę teraz z roboty. Tak? Ja za to nie mogę. No. No, ona nie jest doma, że już wola na kawę. Ale powiedział mi. Komu? No, a jak powiedział? Komu? Nie, co kłamiesz? Powiedział. Co? Czekamy! Usam tu. Teraz ma użyć. Ahoj! No ta, jeszcze tu... Dobre. Do widzenia. No to chłopie, ciania, more, to chłopie, manca. Czy tak smażniki? Że godziny. Ja? Ej, Ile smażniki tak szybko? puszczam, more ty. Wy śmierdzicie. Ty śmierdzisz. Oni są jedno. Taci? O! Te czaszki. Przedtem to było laki. Ja to dam! Co? Jak? Ja idę. Oj. Jeden tu i tak głupi. Mam! Zobacz. No i baje, bare. Juj! Znaczy, bare! Ty poznasz prawidła? On nie pozna prawidła, że to się nie nosi w szkole. On nas nie pozna, nic. Nic nie pozna, nic. O jest A Kresi! bare! Ta nie pozna prawidła, to powiedziała rodzicielka. Ej, on idzie na zachód! On idzie na zachód! Ej, ty! To jest puszko. Aż na zachód? A na zachód jeszcze nie wiem, czy mam. To wyjście. Tak, latam, ale... Widzimy. Kafeteria. To co zrobił? To ty mam. Gdzie mam? O, machicie! Znaczy zostawić. Nie pozna prawidła, nie? Nie pozna prawidła. Nie ma się do 12 do szkoły.
Dał są to. Ej! Ale... Spoko. A to tam? To jest chore. Mam. Ja idę na drugi zał. Czekaj. Czekaj, czy to buduję. O nie, tu. Gdzie jest? Co to? Co to? Co mamy za trafić? Trafił są. Ale na prowokację trafił. Nie wiem, co dał. To ja pewnie lachta. To gdzie będę lecieć? Joj! Szaku lasery. Ale zał! Lasery, more. Na zakładnej szkoły to by są nie dał. Mam. Ani kilka by się tam nie powoliło dać. Widzenia. To są godziny, nie ty. Dneska, to zawsze była tu samiutka w szkole. Przecież. Takowi Romanowi. Zadzwoni niemu. A tu gdzie są? Aha, pitnie si dam. Aha. To rob. Ej. Ty wody. To się nie da, to się nie da. Ludzie. Maria, czekam na ciebie. Ej. Już tam są. Już. Lega grycho idzie, Maria. Aha. Zaś to. A tam jako ten jumping, cośmy robili. Ja, to, że może to ty nie wiesz. Ja to nie będę szła prowadzić. No bo źle stupać. Kukaj. Widzisz? No, koniecznie mi to iść. Na chwilę są tam. A ja co tam za chwilę? O! Ja za chwilę są tam. Joj! Marcel. Jak to idzie? Ej! Tu jest jeden glitch? Wiesz o tam? O! To wyskoczenia są. Te wolę. Są tu! Te wolę. Ja są tu. A ja są tam już. Co? No, To jeszcze muszę preskoczyć wiele. Joj! Ja musimy z nim plecaki! Mam tu kari! Gdzie takie puszki nie mają? O, ja są tu tam! Ja może nie mam tu kary, ale ja wygrałem dalej. Nie, wygraję! A, oprega! To! Przegrała! Ej, tu się pycham! Hej, mama, tam!
Nie zagliczował to się. Teraz to pewnie. To jest debil. O, teraz! No, może. No to dobrze. Jeśli tam są... On wygrał. Wygrał. Ale ja super od niego. Musimy jeszcze raz. Jak? Jak? Wygrał? Ale jak? A ja mam za chwilę. Hej. Mamo! Jest! Teraz dodamy chłopaczkę. Teraz to mamy. Teraz mu dam! To chyba nie Ryki kot. Ale... Ale... Muszę się. Hej! To nie płaci, on do mnie naburał. Ale mama! To ja będziemy do niego burać, hej? Teraz robimy. Hej? Sushi! Musimy robić burać. Ja cię widzę! Idziemy dalej! Super mi! Mamo! Mamo! A gdzie mam? To. Przegrał to wszystko! Teraz znowu wszystko. Wygraję, wygraję! Wygraję! Na końcu są. Wygrał się! Na końcu są. Jak? Dobre! Ciao, co ludzie! Czekajcie jeszcze nie. Ciao, co ludzie! Mało światła. Rady, dajcie odbiór, nasz komentarz. Salut!